Uyu munsi tuvuga yuko ubuzima bugoye. Ego, nibyo, kubera yuko ubuzima ni isuzuma canke examen igoye gutahura. Ariko uyu munsi abantu benshi babayeho ubuzima bwo gukopera ku bandi, bakibagirwa yuko tudafise sujet zimwe muri ubu buzima, aho uyu munsi abantu benshi bakora ikintu atari kubera yuko bagikunda canke bagifisemo impano canke ari umuhamagaro wabo. Oya, ahubwo ari kubera babonye ko kanaka yagikoze kigacamwo, na runaka yarakoze ikindi kiracamwo, uwo muntu agaca kabugwa. Nimba wambonye nkora sinema, nawe ukasha uza wiruka ukayikora, wibaza yuko uko je byakunze ariko nawe bizokunda. Nimba nkora comédie, ukaca ubyirukiramwo, wibaza ko kanaka byakunze nawe bizokunda. Nimba nkora ivyigwa bijanye na développement personnel et communautaire, ukibaza ko nawe mu by'ukuri ibi uzobishobora. Oya, aho onya uba uri hors sujet, kubera yuko ibyo ushoboye urabishoboye, hariho n'ibyo ubundi ashoboye. Mu by'ukuri gukora igikorwa atari icawe, udafisemo impano, udafisemo ubumenyi, udakunda, atariyo passion yawe, uzomenye yuko ari igice cyo kunanirwa. Ari nayo mpamvu muri iyi videwo ndakubwira yuko bikore. Nimba ubona ubishoboye, ubikore, kubera yuko umuntu nimba akora ikintu akakubera iyo mentorship izogufasha mu by'ukuri gushika ku ndoto zawe, kubera ari impano yawe, kubera ari passion yawe, kubera ari indoto yawe. Yes, aho bizokunda. Rero nimba uzi neza yuko icyo kintu ugiye kugikora kubera ubundi yagikoze, uri kure y'ukuri kandi uri hafi yo kunanirwa. Aho rero nimba ushaka gukora ikintu ubundi akora kubera yuko wabonye yagikoze kigacamo, mu by'ukuri akaba atamuhamagaro n'indoto n'ubumenyi ndetse n'impano ubifisemwo, uriko urata umwanya, ndetse uri inyuma ya sujet, uri hors sujet, kubera yuko hariho ibyo ushoboye wokora kandi bikakuzanira umwimbu. Albert Einstein niwe yavuze aya majambo: "Nimba ushobora gusuzugura ifi kubera yuko idashobora kurira igiti, uzoyishyire mu mazi ikwereke ukungene iciye ubwenge mu koga kurusha ibindi bikoko bishoboka byo mu mazi." Rero nimba ruhande hari ibyo ushoboye, uzomenye neza yuko hariho ubundi ku rundi ruhande ashoboye ibindi. Nimba uzi maths, hariho uwuzi Igifaransa n'Icyongereza, indimi muri rusange. Mu budasa bwacu dukwiye kubahana ndetse tukuzuzanya, kubera yuko ushoboye iki nanjye nkaba ashoboye iki. Ntucoce rero wihutira gukora kiriya ngo nuko wabonye igihe cyaciyemo nawe uca ugikora, kuko ntabwo uri sûr yuko nawe kizocamo. Ndabashimire, ndabakengurukire ukunyene tubandanye tubana kuri iyi channel. Ukaba uri mushasha, ntukekeranye no gukora partage, ntukekeranye no gukora s'abonner, ntukekeranye no gukora like. Comme toujours au micro, Elise Venal. N'allez ni à gauche ni à droite, allons lentement jusqu'au rendement. Allez, peace out, thank you.